Mais nous ne sommes pas les seuls à avoir connu des bouleversements. Les Acadiens et les Acadiennes ont eux aussi vécu grandeur et misère. Et 250 ans après le grand dérangement, les Acadiens, quoi qu'on leur fasse, persistent et signent. Les étoiles étaient dans le ciel, toi dans les bras de Gabriel. Il faisait beau, c'était dimanche. Les cloches allaient bientôt sonner et tu allais te marier dans ta première robe blanche. L'automne était bien commencé, les troupeaux étaient tous rentrés et partis toutes les sarcelles. Le soir au son des violons, les filles et surtout les garçons t'auraient dit que tu étais belle. Évangeline, Évangeline. Mais les Anglais sont arrivés, dans l'église ils ont enfermé tous les hommes de ton village. Ont dû passer avec les enfants qui pleuraient toute la nuit sur le rivage. Au matin, ils ont embarqué Gabriel sur un grand voilier, sans un adieu, sans un sourire. Et toute seule sur le quai, tu essayais de prier, mais tu n'avais plus rien à dire. Évangeline, pendant plus de 20 ans, tu as recherché ton amant à travers toute l'Amérique, dans les plaines et les vallonges, pour murmurer son nom comme la plus jolie musique. Même si ton cœur était mort, ton amour grandissait plus fort dans le souvenir et l'absence. Il était toutes tes pensées, et chaque jour il fleurissait dans le grand jardin du silence. Évangeline, Évangeline. Tu vécus dans le seul désir de soulager et de guérir ceux qui souffraient plus que toi-même. Tu as appris qu'au bout des chagrins, on trouve toujours un chemin qui mène à celui qui nous aime. Ainsi, un dimanche matin, tu entendis dans le lointain les carillons de ton village. Et soudain alors, tu compris que les épreuves étaient finies, ainsi que le très long voyage. Étendu sur un grabat, un inconnu, un vieillard mourant de faiblesse. Dans la lumière du matin, son visage sembla soudain prendre les traits de sa jeunesse. Gabriel mourut dans tes bras.
sur sa bouche, tu déposas un baiser long comme ta vie. Il faut avoir beaucoup aimé pour pouvoir encore retrouver la force de vie. Merci, Evangelina. Il existe encore aujourd'hui des gens qui vivent dans ton pays et qui de ton nom se souviennent. Car l'océan parle de toi, les vents du sud portent ta voix, de la forêt jusqu'à la plaine. Ton nom c'est plus que l'Acadie, plus que l'espoir d'une patrie. Ton nom dépasse les frontières. Ton nom c'est le nom de tous ceux qui, malgré qu'ils soient malheureux, croient en l'amour. Qui espère, Evangelina, Evangelina.